Na film zaprasza asfilm.pl. Film i foto profesjonalnie dla każdego. Szukôsz të witlów? Të je co dóm? Nié, tegò nie szukajã. Jô mógł so pòszëkac witle i mie trochã pòmòc. A jo, tegò tu ni ma. A cëż të tu robisz? No bò jô blós. A wez so mie òdsuni. Szukôsz të czegòs? Jo, tatkòwi sã stoleczk rozwalił. I brëkùjã. Ewele, merk. Nalazła të? Co? Merk. No kò Jan doch mie wzął. A Jezës Maria, wa sã ni mòżeta dogadac nawet w taczich prostëch sprawach. Janie, dosc! Co të chcała? Tatkù, a wa jesz nie jesce wstôłny? Kò jô mëslała, że wa w chlewie gòspòdarzice, a wa jesz w łóżkù leżice. Jesce wa jaczi chòri? Nié. Bòli was co? Nic, nic. Mòże wa bë chcelë jaczich medicynów? Klara, dôj sa mie pòkù. Mie sã zdaje, że jô dzysô ùmrzã. Jezës Maria. Panienkò. Janie. Janie. Janie, czëjesz të? Pòj tu chùtkò. Pòj. Ù statka je czësto lëchò. Mòże to bë ale jaczégò doktora? Mie żóden doktór nie je pòtrzébny. Mie sã zdaje, że to je ze mną kùńc. Cëż sã, Klarkò, tatkòwi stało? Tak òd razu òn zaległ? Jo. A mòże jemù je co na żołądkù òbleglé? A dała të mù jaczés medicynë abò rutë? Rutë jemù chca zaparzëc, ale òn nie chcôł. Të doch wiész, że jak jemù na żołądkù òblegnie, òn nie je do brëkòwaniô. A cëż wama jô taczégò wczora napôlnie? Kò zupa z kùrë. Knôga na jedno naczôrdniela, to ni mògła na szpérë. Jan jã mùszôł zabic. No ale tatk lubi kùrzą zupã. No a pò ti zupce jemù bë doch nick nie bëło. Wa babë głupé. Kò tatk mô ju swòje lata, a wieczno ò niemdze żił, a narobiôł jem w żëcym jak pies. Jô mù wiedno gôdôł, że mô to wszëtkò zapisac, abë bëło z tim kùńc. Tato tak rzeczesz, Antónie, ale të wiész, jak to je ze stôrima lëdzama. Òni chcą gòspòdarzëc do samégò kùńca. Bò mëszlą, że bez nich całi swiat sã zawali. Ale chto wié, co to i z nama zrobi na stôré lata. Jô wama rzekã, dzãka Bògù, że tatk żëje. Bò gdëbë òn nôgle ùmarł, a nikòmù nie zapisôł ti gòspòdarczi, wa wiéta, co to bë sã tu dzało? Kò ma bë sã pòzabilë. Jô mëszlã, Antónie, że ten nôwikszi dzél mie słëchô. No wzérôj, to sã zaczinô. Wzérôj. Jô tu jem z tatkã nôdłëżi w grëpie. A dozérëjã jegò do dzys. Ale chùj mù nie jem. Jak wa żdżeta, żebë jô jak nôrëchli ùmarł. Slépia to zdrzi, jakbë to mie kòcha. A nôbarżi Jan, jô ce, brace, znajã. Kò të jes òd tëch falszëwëch. Jô nijak òd cebie bëlnégò słowa nie czuł. Të so pewno mëslisz, że móm tobie tã całą gòspòdarkã zapisóną, doch jo. Ale tatkù, kò wa mùszice bëc spòkójny, kò jô mdã dobrze gòspòdarził, jak mie zapiszece wszëtkò. Janie, të so z głowë wëbij. Nama sã téż nôleżi, më tu cãżkò robilë. Jo, wama. Ale nawet mòwë ni ma, kò të jes za torbòwati. A ta twòja białka, tfù, cëż to za marné pôłnia warzi. Jô ju dzysô nick nie mdã jôdł. Jô pewno przed wieczerzą skònajã. Czemùż wa rëczita? To waje rëczenié to le je blós tak do òka. Abò téż kòżdi sóm nad sobą rëczi. Tatkù, më nie rëczimë nad sobą. Nama je was, tatkù, żôl. Më was tak kòchómë, nie òpùszczôjce nas, tatkù. Ale biôjta mie stąd rôd jak nôrëchli. Jô waju nie chcã widzec. Jô bë jesz nie chcôł ùmierac. Chto mdze terô mòjima kòniama robił? Witro jô chcôł dach wëprawic. Jô dzysô òd samégò pòrénka móm dach naprawiony. Jo. Wa so nie mùszice nick do głowë brac. To nóm nie mdze na łbë kapało. Klara! Të so nie mùszisz dożdac, żebë jô jak nôrëchli ùmarł, doch jo. Jô nikòmù smiercë nie żëczã. A ta gromica, ta ju blós tak trzimiô, bò më nie wiémë, czedë ta smierc przińdze. A mòże òna przińdze òd razu. A cëż je za kòmediô z jednym człowiekã. Môta wa zark zamówiony? Ale tatkù, kò jô móm zark zamówiony kòl stolôrza, kò jô mù gôdôł, że jem tak wësoczi jak tatk, a òn wzął mòjã miarã, a mie pòmierził, a bëło ju pò zamówienim. Kùliż ten zark mdze kòsztôł? Ale tatkù, cëż wa gôdôce, kùli zark mdze kòsztôł? Kò kùli mdze kòsztôł, tëli më zapłacymë, a fardich. Jô mëszlã, że ten, co gòspòdarstwò dostónie zapisóné, zapłacy za zark. Bò tak bë sã słëchało. A të, Antón, nie bãdzë taczi kùrëch, bò të grosza nie smierdzysz, a chcesz zapłacëc za zark. Jakbë të sóm jeden miôł tatka pòchòwac, të bë gò nôlepi wsadzył w miech a zagrzebôł. Të le blós tak gôdôsz, żebë tatk cebie to gòspòdarstwò zapisôł. Jakbë tak sã stało, w krótczim czasu gòspòdarkã przez gardło przepùscysz, a resztã to ju wronë rozgrzebią. No to szizdra głupô jedna, co nie jes. Przezdrzë so na se, jakùż të wëzdrzisz, jakô të jes grëbô, kò të wnet pãkniesz, a tej na ce żódnô wróna nie sadnie, le wszëtcë do lasa ùcekną. Kò të bë tã naszã całą gòspòdarkã wnet przeżarła, të. Przëszła wa dwòje so tu sztridowac? Ene te tam są dwiérze. Tatk kònô, a òni so sztridają jak ni głupi. Nick wama sã nie należi. Tatk mdze nôlepi wiedzôł, co kòmù zapisac. A jesz rozëmù òn ni mô zgùbiony. Janie! Jo, tatkù. A cëż cebie tak smiészno? Pamiãtôce wë, tatkù, jak rôz Antón przëszedł reno z zabawë, a ùdôwôł, że béł spiti? Jo. Wë gò chcelë kòrką òbszëwac. Jo. Wa so gònilë wkół stolë. To béł szpòrt. Më so pózni z tegò wszëtcë ùszczerzelë. Mariczkò, zakrij mie nodżi, jo. A jeno, jo. Cëż mie je tak zëmno. Jô pamiãtóm, jak stôri Grota ùmiérôł, tej jô so mëslôł: Ach, Panie, jo, cëż të jesz môsz do żëcô, Gùstkù. Ten czas je i tu. Bòże, zmiluj sã nade mną. Ach, Panie, jo. Niech bãdze pòchwôlony Jezës Christus. Klôrkò, cëż të tak rëczisz? Mie je tak dzysô smùtno. Cëż sã stało? Gadôj chùtuszkò, tatk ce nawadzył, czë co? Mój tatk. Ale Klôrkò. Mój tatk kònô. Ale Klôrkò, jak mie je ce żôl. Klôro, a czëtôł tatk ju testament? Nié. Bò czej òn do nas chòdzył, to òn wiedno gôdôł, że mô testament spòrządzony i sóm bë gò chcôł przed smiercą przeczëtac. A jak òn nie sfòrtëje, tej òn gôdôł, môta sami czëtac i so patrzec. Na, Gùstkù, nie chcôł të wstajac? Më prawie z Bòlesą gôdelë, no Aùgùsta ni ma widzec na pòdwórkù, ten dze pewno do miasta wërézowóny. Jô, Ankò, dzysô dalek wërézëjã. Ale jô ju nazôdka nie przëjadã. Mie sã zdaje, że mòje kònie mie wnet do Miechowa na cmëntôrz zawiozą. Ale Gùsce, të tak fejn na gãbie wëzdrzisz, taczé farwë môsz dostóné, kò të doch jesz nas przeżëjesz. Przëszła të sã tu zëmbòlëc z mie. Jô chcôł prawie ùmierac, a wa mie sztrik zmilëła. Jem cekawi, za czim wa tu przëlazła, za nich rëchłoscama. Wama jô ju tak ni móm nic zapisóné. Më bò, Gùstkù, chcelë wiedzec, chto tã rolã dostónie, co z nama graniczi. Më bë doch to mòglë razã òbrabiac a dozerac. To wa sã wnet dowiéta. Mòże më bë òdmówilë dzesątkã różańca za kònającëch. Òn je taczi nerwés, jemù bë sã tak lżi na sercu stało. Sztël bãdzeta. Mie sã zdaje, że òn ùsnął. Sztël, a mòże òn skònôł? Sztël, të, òddichô òn. Jo, jo. Bãdzeta sztël. Niech so përznã òdpòcznie. Pòjta w kùchniã, napijmë so arbatë. Më mało mùszimë terô wachtowac. Në, ni ma jinny radë. E, jak wa dwie wlazła, ten tatk so prawie testament czëtac, a wa jemù zmiela. Jô nie biôla z kùcha z kòmòrë. Jo. Czejbë ma mielë to wiedzóné, ma bëlë pózni przëszlë. Kò wa mògła dac nama znac. Ma bë sã nawrôcalë a szlë nazôd. Ale, Ankò, to doch je dobrze, że wa przëszła. Mòże wa przez to naszémù tatkòwi żëcé przedłużëła. Jô móm czëté, że jak kònającémù sã sztrik zmieli, tej òn jesz mòże długò żëc. A wiéta, cëda sã zdôrzają. Ale Klara, nie stawiôj nic na stół. Më zarô pùdzemë dodóm, më mómë chòwã do fùdrowaniô. Ale òstanita doch jesz trochã. Te waje swinie doch so ògónów nie òbgrëzą. Zresztą Paul doch je doma, òn to wszëtkò òbrobi. Ale Klara, tacë më ju fejn kùcha ùpieklë, tacë më ju richtich rãkã do tegò. Tej le jédzta, jak wama szmakô. Jô dokrëjã wëcyg. Wlezła òna ju? Jo, tatkù, wa so bëlë tak trochã zdrzémiony. Klara! Jo, ju jidã. Wez, pòprawi mie żeglówk. A tej jem dô testament czëtôł. Ła, pòmale. Pòmalinkù. Testament. Jô, Augùst Kònewka, ùrodzony a òchrzczony, jesz przë zdrowim rozëmie, móm wòlã taką, że Klara dostónie jizbã ë depùtyt co miesąc. Jedna kaninka, jedna òwca, pónt masła, 10 brótów chleba, jedna gãs, jedna kaczka. Jak mdze dobri rok, tej centner żëta ë top mléka w kòżdi dzéń. Co, Klarkò? Cë sã co nie widzy, nié? Za mało masła na tëli brótów chleba. Och, za mało masła. Trzeba gò cenkò smarowac, tej na dłudżi sygnie. A czej Klara ùmrze, tej zapłacëc za pògrzéb. A czej Klara zachòrzeje, tej sprowadzëc doktora z medicinama z miasta. A czejbë Klara sã chca jesz rôz żenic, kò tej ji wszëtkò przëpadnie. Jan dostónie sztërë mãdle jôj, krëszë, kòzã z kòzelbòkã, sztëk pòla, ten òd Czëskùlë, żebë tam Jan so mógł na zymkù bùlewków zasadzëc. A tej 4 centnerë żëta do razu, tim Jan mdze spłacony. Co? To je to wszëtkò? Cë sã mòże, Janie, co nie widzy? Nié. No kò të gadôj zarô. No kò to jô cë sztrik natarolã kòl Czëskùlë, a tegò kòzelbòka, të dojã so jeden, môsz të mało? Të bë chcôł mòże kònia, co? Le pòmale, pòmalinkù. Jô wiém, co jô robiã. Rut, të môsz dosc. Mariczka! Mariczka dostónie bùdink, piãc prosc, szesc kaczk ë kùrë. To òna mdze tu gòspòdarzëła. Tóna dostónie kònie, a tã nôlepszą rolã pòd chójkama. Tóna, co të mie nie mdzysz tëch kòni za baro jibòwôł. Òne mają bëc wiedno fejn czësté, a te nié za wiôldżé fùrë ladrowac. Terô dôjta mie jednégò sznapsa, jô so mùszã na òstatkù jedno wësmarowac. Sznapsa? Jô nie chcã arbatë, ale sznapsa, nie czëjeta wa? Sznapsa jô chcã miec. Jô waju pògnajã zarôzka. Lij, lij, lij. Dôj mie jesz jednégò. Dôj mie jesz jednégò. To je fejn. To jo. Terô dosc. To bëło fejn. To bëło dosc. Terô jô ju ni móm gòspòdarstwa. Kò terô jô ju nie darwóm żëc. Zresztą, no kò jô sóm sobie ni móm nic zapisóné. A to Klarzino, to bë rôz wcale mie nie sygło. Tej òni mają mòje gòspòdarstwò, terô le mie blós stąd jak nôrëchli wëprowadzëc. Le pòmale, to sã wszëtkò dô. Le pòmalinkù. Jak naszô nënka Mónika żëła, to tak wszëtkò do grëpë trzimała. Dobrze gòspòdarzëła. Òna tak lubiła zymk, ten swiéżi lëft, to słunszkò, co tak swiécy jak dzysô. Òna wiedno wëzéra, czedë kùlpë przëlecą. Jô dzysô czuł, jak kùlpë lecelë. A mòże òna je terô taczim biôłim kùlpã? Òna wiedza, co to je bëc dobrim dlô drëdżégò człowieka. Żebë òna żëła, tej dzysô ta gòspòdarka czësto jinaczi bë pòdzelëła. całé swòje doroslé żëcé dozéra tatka. A to całé gòspòdarstwò. A terô... Terô jem blós dosta ta jedna jizebka. A ta dosta ta całô bùda. Téż mùra jedna. A môsz të mało? Të chciwce jeden. To je dërch nié na żartë. Të bë so terô jaczégòs stracha wzãła, ale ni mòżesz, bò bë cë wszëtkò przepadło. Jô jem dërch cekawô, z czegò wa mie spłôcyta. Wa zgnilce jedny. Wa doch sã do żódnégò gòspòdarzeniô nie nadôjeta. A z czegò jô bë cë miôł spłacëc? Na tëch piôskach, co jô dostôł? He, doch nick bë nie ùrosce. Ta zemia, co Antón dostôł, ta sã mie nôleża, bò ten doch to wszëtkò przepije. Ò, cos tam sã dzeje. Co? Të jem dlô ce piéta? Jo. Nie mëslë so, że jô cë pòżëczã kònie do òbrôbianiô twòji zemie. Të so mùszisz òbrabiac za twòjim kòzelbòkã, të dujasë jeden. Tak jô jesz bëlno slépiów ni móm zamkłé, a wa sã sztridëjeta. Marika, bùlwë skrabac, pôłnié warzëc, jô jem głodny. Klara, w chléwie, a wa dwaji na pòle, jô waju pònëknã, wa pùrtcë waji. Jô wama dóm, wa pùrtcë jedny. No kò jô doch ni mògã ùmierac. Kò ti doch sã tu pòzabijają. Aha. Testament. Jô wama dóm testament. Jô wama dóm testament, wa. Testament. Jesz dożdac sztërk je nót, do mòc jim redosc dac. Wnëkac jiwrë w nórtë, fùl gruzą żëcé brac. Nie bòjec sã ò môl w niebie snôżich rëczi, le swiéżi wcygac lëft, slónka ród sã ceszi. Jesz nie przëszedł nen czas, bë òdzamkòwac swiat. Jesz nie przëszedł nen dzéń pòwitaniô niebiańsczich niw. Jesz nie przëszedł nen czas, bë òdzamkòwac swiat. Jesz nie przëszedł nen dzéń pòwitaniô niebiańsczich niw. Film zobaczyliście dzięki firmie As Film. Film i foto profesjonalnie dla każdego.